Nazywam się Klaudiusz Kaufmann i Jerzych aktorem, choć niektórzy pewnie by powiedzieli, że Jerzych jest szauspielerem. A w internetach idzie mnie też znać jako hopa w kuchni, no bo też już zabajtla, że lubię ważyć i piec, no a teraz jakoś się coraz to bardziej mnie do tego ciągnie, no i tak już stało, że Jerzych jest tym hopem, co do kuchni nie ino przyjdzie pojeść i posznupać po gorkach, ale i też coś uważy albo i upiecze. Ja u mnie w domu godało się i goda się dali po śląsku. I to jest tak, że no dobra, jak przyjdzie jakiś bezuch i to są Poloki, no to my to, no to tak godamy też bardziej, jednak to mówimy. Ale zabajtla się u mnie godało, dopiero jak Żech poszedł do szkoły, to Żech się muszą tak richtig po polsku nauczyć godać. Ale u mnie też, co jest ciekawe, że u mnie się bardziej godo niż godo, bo moja mutter jest z Opolskiego. Jerzek się urodził w Gliwicach, no ale ta moja gotka to jest taki trochę miks, no, te opolskie, bo Żech tam potem też na ferie jeździł do Umy, do Upy, do ujków, ciotków, kuzynków, no to oni wszyscy godają i bez tego też tak bardziej gołdą. Śląsko-gotka to jest do mnie część mojej tożsamości, bo jak się tak popatrzy na tak historię mojej familii, na te nasze fajery, oma, opa, bo to jest znowu, że tych no, ze strony mojej mutry, bo tych od strony fatra, no to tych już dawno nie było. Te nasze fajery, spotkania, omy, ciotki, kuzyny, kuzynki, to wszystko było po śląsku. Takie szpruchy jakieś takie, co tam po rodzinie krążą, bo to babka Marii tak padała, a to ktoś tam taki inszy miał ten szpruch, to wszystko było po śląsku, jakby to z tego mojego życia wyciep, to co było stało. Ulubione śląskie słowo. Moja mutter chciałaby, żeby moim ulubionym śląskim słowem było szporować. No i to jest jakby, no chyba, ale to chyba od niej ulubione śląskie słowo jest. No z tym szporowaniem, no to ja też mam problem, chociaż nieraz się tak popatrzę na siebie, no to i tak, że jest dość szporowliwy, jak się tak porównam z tymi moimi kamratami. Ale takie insze śląskie słowa, co to je lubię, a że też lubię ważyć i piec, no to jest maszkiecić. I to jest właśnie ciekawe, że umie się go do maszkiecić, a nie maszkecić albo maszkiecić, no bo wiem, że na Śląsku są roztomajte też określenia na to samo, ale to jest właśnie w śląskiej gotce takie piękne, że sam nie jest wszędzie wszystko takie same. Jako aktor Żech po śląsku jeszcze nie grał, no nie, w Teatrze Polskiego Radia, to Żech był śląskim jakimś takim żołnierzem i tam trochę tej śląskiej gotki było, ale we filmie, no to jeszcze nie, może nie wiem, za mało śląsko gęba albo jakoś tak. Było kiedyś tak, był fajer, to były urodziny moje, już nawet nie wspomnę się, które to były, no ale z 8 lat temu to było, kans ludzi było u mnie w domu, jedzenia narychtowano całą kupa i oni tak powiedzieli, wiesz co, ej, ty tak ważysz i tego, przecież wszystko sa mną fajnie smakuje, to może byś zrobił jak wideobloga albo jakiego bloga, ej, no zrób coś z tym, no to się, nie może się to tak zmarnować. Bez rok, że tak chodził i myślał, co ja mogę zrobić z tym blogiem i z tą całą ideą. I że się pomyślał, że może by był taki blog, ale potem jeszcze było, ale jak ja to by to robił? Ale że już od lat nie mieszkam na Śląsku i trochę mi tak było tesno za tym Śląskiem, no to ten blog, ten hop w kuchni, to jest też mój ten taki powrót na Śląski, też żeby też nie zapomnieć o tej śląskiej gotce i żeby ona jeszcze też bardziej w tym moim sercu mogła grać, a jeszcze też jest to, że właśnie ratujemy ta śląska gotka w takim momencie, że mamy jeszcze to starsze pokolenie i możemy się zadzwonić do jednej ciotki albo do drugiej się zapytać, ej ciotka, jak się godało pierwy na to i to? Za 10-20 lat już tej możliwości nie będzie, także też, że chciał to wykorzystać. No i w tym 2015 jakoś się tak urodził ten hop w kuchni.
Jak idzie na ośląskie maszkety, zaraz się tak w głowie mi przedstawiło szpajza. Teraz tych szpajzów już tak za dużo nie ma, ale pierwy, komunia, wesele, to tam zawsze były szpajzy cytrynowo, czekoladowo i to było richtig coś dobrego. Też staram się trochę do tego też nie rozwrócić. Jeszcze jest jedna taka rzecz, co uwielbiam, kołocz. I to taki, czy to będzie ze syrem, czy z makiem, no tego z makiem może za dużo też tak nie umie zjeść, ale ze syrem pycha, albo inną sposobem, jak się go tak świeżo wyciągnie ze chleba, tego z pieca, z bradruły i ten zapach się rozejdzie po tym mieszkaniu, to normalnie aż się ręce same cisną na ta blacha i człowiek by zjadł za jednym takim razem pół blachy. Jak się tak myślę o tych ciężkich do narychtowania daniach, no to sam chyba zaś by szło ten kołocz przywołać, bo jest kans ludzi takich, co tego tam nie, kołocza nie robię, bo mi się to nie uda, no bo przecież mi to nie urośnie, albo mi się przypoli, albo będzie zakalec, albo coś takiego, no bo to nie jest einfach, no bo to jeszcze trzeba też tam urobiać trochę, no Jorzek jest też trochę zgniły i mam też taką maszynę, chociaż to nie jest jakoś taką specjalną maszynę, to jest taki normalny robot kuchenny, ale jak ja mu tam powiem, ej ty, wyrobię mi sam te ciasto tak ze 15 albo 20 minut, no to się mogę kawę zrobić i się posiedzieć, albo narychtować co innego, a on mi tam już to miesza tym takim drutem. No i potem już jest fajnie wyrobione to ciasto. Jak nie macie czegoś takiego, no to tam już na te 15 minut trzeba patrzeć, czy tam się odrywa od tych ręki, albo nie, no to jak tego czasu jednak trzeba trochę, żeby to narychtować, no i potem jeszcze jakiś tam będzie syr, albo jakie owoce tam wciepniecie do tego kołocza, a potem będzie za dużo wilgoci, no też na takie, no coś takiego się tam może narychtować, jakby taki zokalec, no to też nie, no to trzeba mieć szczęście, trzeba znać też ta swoja bratruła, wiedzieć, żeby to nie przypoluło od dołu albo od góry, no to bez to nie jest to najłatwiejsze do narychtowania, ale ja bych was naradzał, żeby zrobić taki kołocz, bo jak sami zrobicie taki kołocz i pamiętajcie, na maśle, na margarinie nie. Chyba że macie jakiś taki bezuch, co go nie lubicie, no to potem to na margarinie, no to wiecie już, że oni już tam potem do was na kołocz nigdy nie przyjdą. A tak to, jak będzie dobry ten kołocz, to może i przyjdą jeszcze do was. No te rolady jeszcze też może też nie byłyby takie blank einfach, no bo potem trzeba to tak tym sznurkiem tak to owinąć, żeby one się nie zleciały. No to pora razy trzeba spróbować, żeby wam to potem wyszło. Jest takie słowo ostatnio, że się właśnie nawet pomyślał, czy ludzie nawet jeszcze dzisiaj wiedzą, co to jest fyrlok. Wy wiecie, co to jest fyrlok? No właśnie, widać, te miny są takie, że to nie do końca wiecie. Nawet, że się spróbował tak pomyśleć, jako się coś takiego nazywa po polsku. Po polsku się to nazywa montewka albo jakoś coś takiego, to nawet po polsku, że nigdy nie widział takiego słowa. Za starego pierwy było tak, że jak była na gody choinka, no to potem szło z ta górza urznąć, fajnie tam wyczyścić, ta kora wybrać i tam jakoś potem jak tam były te takie gałązki, to z tego tam poobszczygać je i się był taki patyk i sam miał te takie, no takie te mniejsze te patyki i potem szło się te rzeczy rozfyrlać. Jak się rozfyrlać nazywa po polsku, wymieszać chyba by szło powiedzieć. No dzisiaj roztomajte takie rzeczy robimy mikserem, kiedyś był do tego fyrlok. Jeżeli ciekawe, czy macie może taki fyrlok jeszcze? Sami żeście się narychtowali? Albo macie po umie, albo po jakiej ciotce? No ciekawe, że je.